Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Khaqmae yawkanr pi-awr gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, khaqmae yawkanr pi-awr gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae khaqdzer lof-aer dzawghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, khaqmae yawkanr pi-awr gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw Yawsanr Miqyaer pov ghaq khavlar ni, aqdui cawq-aer ngae khaqdzer lof-aer dzawghae nyani. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mq khoertav mirkhanq aqjox-aer ghae-eu la laer maeqnaeq ma de. Mqtav mirkhanq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae laeqhmq taq-euq aqdir jawrduq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq yanq. Miqyaer-anr jan-awq, ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrhar yaganq mae. Jawrhar maqya lawnmr-aq, maqya laer ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar ghofler-awr nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ler ma. Nawmaf bijawr-eu gharduq jawryar lavsav ghaq nar, nawmaf khawf ngar jawrgar jawr nyani, ngar tiqpov parya kaler-awr, nawmaf-anr sheuqkhof le ma laer, Yeqsur Kalizaq yawqghaq navluf-anr sarjax aertaq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq tiqnan keuvlar ngae-aq, mirtsaq heu khoertav shaqshaq-aer maqpar yajawr ni, nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav-aq, nar-eu gawr-eu jeq maqjav, shaq-eu yanq-eu jeq maqjav, guv-eu gav-eu jeq maqjav, laqkhaq caer nuisar of-eu tiqjawr-iq maqjir ni jav-eu mirkhanq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 2, yawhuiq 22 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, mqtav mirkhanq-anr jav-eu meuq-eu lafkhoer lawrbaq tiqgawv jav mae. Lawrbaq khoergawv-aq, meuq-eu lafkhoer danr-eu garjawq ghanrcae nyiq pav-aer nae yoerka lef-eu mae. Lawrbaq-euq heujer khoerjer daef-eu saflar arbawr bawr-awr, bala tiqsiq tiqpov arsiq siq-awr, tiqkhof 12 laev siq-eu mae. Arbawr khoerbawr-euq arpaf-aq, mirkhanq tsawrjeuq deuq-anr nargawr bi taqler-eu javghaq pyeuf-eu mae. Meuq teumeuq lafkhoer Miqyaer nae yaqkhaer bi yaq-eu tiqjeq-iq maqya mawr-a. Miqyaer khawr-eu yawryaq-euq dzoeqdzaq nuirmanq meuq teumeuq-anr jav-awr, aqyawf-euq yaqkhav deuq aqyawf-anr uqduq tanq taef-a. Aqyawfmaf aqyawf myavpyawq-anr yamawr-awr, aqyawfmaf-euq narkhawr-anr aqyawf-euq tsawrmyanr boftaq taef-a. Khoergar-aq, uqcif cifle-eu maqpar baw-aer, tsirkhmq khawr-eu nanrma-euq yawshaef maqpar loq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq yawshaef pyeuf-awr, aqyawfmaf-euq Sanqpaq geuf-awr, mqmaq maqbyav zarzir ya uvlanr taef-a. Mqtav mirkhanq lafkhoer-aq, shaq-eu yanq-eu jeq khawr-eu myavbir dov-eu jeq maqpar jav mae. Nuirmanq manqma ghanrcae jawr-eu yawryaq, aqyawfmaf-anr yawbo lof-aer bo taef-a. Saflar bidaef lar-eu ircuf irbyoe jav gar aqyawfmaf-anr sheuqghae taef-a. Miqyaer aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf shifnaeq taef-a. Mqtav mirkhanq lafkhoer-aq, yaqkhaer yaq-eu jeq maqjav-a. Mqtav mirkhanq-anr lekeuv-euq taf nar, aqgeu jeq khawf yaqkhaer yaq gar maqpar yadaq mae. Meuq teumeuq-anr Miqyaer khawr-eu yawryaq-euq nuirmanq manqma jav-awr, aqyawf-euq yaqkhav deuq aqyawf-anr uqduq tanq taef-a. Mqtav mirkhanq lafkhoer-aq, maef-eu jeq maqjav-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 36 yawnyir 8, yawhuiq 36 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, baw-eu ya-eu nawq-euq nymr-anr aqyawfmaf jaqdaev dawrdaev-awr, nawq-euq guiqlanq lawrbaq yoergar aqyawfmaf yakhawf dawr-eu mae. Nawr-aq, saflar irbyoe pyeuf-awr, nawq-euq yawshaef baqdanae ngamaf nawq-euq yawshaef mawrnya-eu ma. Miqyaer-euq meuq khawr-eu huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq nymr-anr, laqkhaq caer nuisar ya-eu jeq khaer-anr lef-eu lawrgawv tiqgawv yoer-eu mae. Meuq khoermeuq-anr Miqyaer jawr-awr, tiqjawr-iq maqcawv-ir nya-a. Mqtav mirkhanq-anr yajawr-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yajawr keuvler-euq nar, hawq maef-eu ircuf maef-eu maqpar baw mae. Nancar khawr-eu lanrdui dui-eu jeq-anr maqpar yadaq mae. Aqjeq mirnae aernar, dzoeqdzaq nuirmanq-eu ghanrcae nuirluf-eu yawryaq-aq, aqyawfmaf-anr bo-eu yawr bo-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf-anr daef-eu saflar lawrgawv-anr sheuqghae-eu mae. Aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf-anr Miqyaer shirshawr naeq-eu mae. Mqtav mirkhanq-aq, shir-eu jeq maqpar jav mae. Shir-eu nar-eu guv-eu gav-eu jeq-anr buq-ir law-ir jir-awr, maqshir maqnar maqshaq maqyan-eu mirkhanq-anr keuvle-euq mae. Kali yaf kale ngae, aqyawf-anr taf-eu deuq dawqtawvluf-anr bi ghofdaef lar-awr, arsaq saq-eu arnan aryamq keuvle taef-a. Kali-aq, uvlanr luf-eu mirtsaq-euq yawsanr deuq-anr maqaer, deuv ghaq jir-awr, aqyawf-euq mirkhanq Aqda Miqyaer-anr anaeq taef-a. Muir-eu deuq dawqtawvluf-anr Miqyaer deuv ghaq jir-awr, aqyawf-euq aqkuir paeqyaq uqmov bijawr ngae keuvni Kalizaq uvlanr taef-a. Muir-eu ghaq shir-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, dawqtawvluf-anr aqyawf-euq aqkuir paeqyaq uqmov bijawr taef-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Miqyaer maqngeur nar, jircuq ni mae. Kali-euq aqkuir paeqyaq uqmov bijawr-eu mae. Dawqtawvluf Kali uvlanr-eu uqmov bijawr ghaq ngae, Kali-aq, dawqtawvluf aqyawf-euq uqmov bijawrni janrnaeq laf-euq Miqyaer-euq uqmov parbi jawr-awr, dawqtawvluf khoertav Miqyaer uvlanr taef-a. Khoernar, Miqyaer-aq, shir-eu jeq hawr-eu shir-eu mirkhanq khoer nyiq jeq luf miqdzaq lan-anr bipuf taef-a. Miqdzaq lan tanqlan-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Daef-eu saflar sanqbof lafkhoer tsawrmyanr maqkhar anr-eu deuq-aq, dawqtawvluf miqdzaq lan-anr bafpuf naeq-eu mae. Mq khoertav mirkhanq-anr ngoer-eu uir-eu myavbir dov-eu jeq maqpar jav-a. Aqyawfmaf-euq myavbir-anr Sanqpaq Miqyaer shirshawr naeq jir-eu mae. Shir-eu jeq maqpar jav-aer, noeqshaq noeqyanq-eu jeq nar-eu gawr-eu jeq maqpar jav-a. Mirtsaq khoertav daef ngae yanar yagawr yashaq yayanq-awr, yangoer yauir-eu yawoer jeq dawqtawvluf byovjir-euq mae. Dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuirluf-eu ghaq aer-eu, nymq-mr povjawr-aq, dawqtawvluf yawqjeq navluf ngaq nae yawshuif janpar jir ma laer aer-eu mae. Yawyanr khawr-eu iqbax maqpar jav mae. Meuq teumeuq-aq, nanrma-euq yawshaef bala-euq yawshaef maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoergar byav-awr yawryaq meuq khoermeuq-eu cirkhmq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, maqmuiq maqshawr-eu jeq tiqjeq-iq meuq khoermeuq-eu lafkhoer maqya khaer anr ghae-a. Shafdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq hawr-eu jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq khawf maqya urler-a. Yawryaq-euq daef-eu saflar sanqbof lafkhoer tsawrmyanr anr-eu tsawrhaq deuq taef-aer khoergar ya urler-eu mae. Meuq khoermeuq-aq, yanr-ir-eu maqbaw-a, uqcif maqbaw-a. Mirtsaqzaq deuq khoer-euq yawshaef-anr ghoe-awr can taef-a. Mirkhanq sanqpaq deuq-aq, meuq khoermeuq-anr aqyawfmaf-euq pyurshuir myawqganq sar-anr taef-a. Meuq-eu lanrkhaeq deuq maqpiq taeq ni nanga-aer pantaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, uqcif cif-ir-eu maqbaw-a. Mirkhanq tsawrjeuq yawshaef khanqsaer hawr-eu pyurshuir myawqganq deuq meuq khoermeuq-anr yur anr ghae taef-a. Mqtav mirkhanq-aq, mqmaq maqbyav yazir laqkhaq caerduq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 11, yawhuiq 16 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, daef-eu saflar garma tiq kanr nawr ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf-awr, ngar nawq-euq maeqshi yajawr ngae laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq nawq-euq armar laf-anr jav mae laer aer-eu mae. Mqtav mirkhanq-aq, ghaqnaq naqduq pyeuf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 13, yawhuiq 14 yawnyir 13 lafkhoer, Yorhaq aer-eu, Khoernar, mq khoertav heulof-aer aer-eu tersar ngar yagaq-euq ma. Heulof-aer boftaq-awq laer aer-eu mae. Nymq-mr nae danqbae-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq gar lafkhoer shir-euq tsawrhaq deuq guiqlanq huiq mae laer aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer aer-eu, Ngeur mae. Aqyawfmaf gar yawkhav-aer mr-euq mirnae ghaqnaq yanaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae mr-euq jeq aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae ghae le taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 15, yawhuiq 7 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq jav mae. Aqyawfmaf-aq, Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq maeqshi yawf-awr, uqcif nan'ghanr maqaer, aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer aqyawf-euq gar mr-eu mae. Meuq teumeuq lafkhoer-aq, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-euq tiqjeq-iq maqya mawr-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 9 hawr-eu 13, yawhuiq 13 yawnyir 9 hawr-eu 13 lafkhoer aer-eu, yaqsiq tsawrganr byanlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui yataq-euq yaqsiq tsawrganr hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan nya-eu jeq-aq, maqbyan maqlof-a. Byan lof-eu jeq keuvle ngae, maqbyan maqlof-eu jeq byov-ir taef-a. Nymq-mr aqdui yamawr luf-eu heu-aq, pyawq haw-anr haw-eu lof-aer dur-awr, maqmawr shawrlar-a. Aryamq khoer keuvle ngae, myavpyawq ciqdaq-awr yamawr duq taef-a. Nymq-mr ngar siqnya-eu heu-aq, maqbyan maqlof-a siq. Aerkhawf, aryamq khoer keuvle ngae, byanlar loflar taef-a. Miqyaer ngaq-anr tiqbyan tiqlof siqnya-eu lof-aer byanlar loflar taef-a. Nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq lafkhoer, aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 19 hawr 21, yawhuiq 21 yawnyir 19 hawr-eu 21 lafkhoer aer-eu, guvkhar maqya laer aer-eu mae. Meuq-eu lanr dawqdan gawqtaq-euq khaqlo khoerdeuq-aq, arpoeq khav-eu khaqlo saer ghawqmya jeq nae lavsav taq-euq mae. Yawbae siq-anr yawshaef ghawqmya jeq anr-eu khaqlo saer, nyiq siq tiq siq-anr nyoerleuq leuq-eu khaqlo saer, smr siq tiq siq-anr pyurdeuq ni ghae-eu khaqlo saer, oeq siq tiq siq-anr nyoernav nav-eu khaqlo saer, ngaq siq tiq siq-anr yawbyaf byaf-eu khaqlo saer, kof siq tiq siq-anr nerceuv ni ghae-eu khaqlo saer, siq siq tiq siq-anr nershuir shuir-eu khaqlo saer, yaef siq tiq siq-anr nyoershuir shuir-eu khaqlo saer, ghoeq siq tiq siq-anr shuir nyaev ni ghae-eu khaqlo saer, 10 siq tiq siq-anr shuir nyoer nyoer-eu khaqlo saer, 11 siq tiq siq-anr nerleuq leuq-eu khaqlo saer, 12 siq tiq siq-anr nernav nav-eu khaqlo saer, heudeuq nae lavsav taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lanrkhaeq 12 khaeq-aq, arcar car khawf-eu saer 12 siq pyeuf-eu mae. Lanrkhaeq aqyawf khaeq aqyawf-anr arcar car khawf-eu saer tiq siq nae taef-aer jan jir taq-euq mae. Meuq ghanrcae danr-eu garjawq dawqtawvluf pyawq haw lof-aer shawrjaev ni ghae-eu shuir pyeuf-eu mae. Meuq teumeuq-eu lafkhoer-aq, uqduq tanqnymr maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer khawr-eu yawryaq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae. Meuq teumeuq-aq, nanrma-euq yawshaef, bala-euq yawshaef khawf maqloq-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoergar bya-awr, yawryaq-aq, meuq teumeuq-eu cirkhmq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, meuq teumeuq-anr aq jov-aer ghae-eu tsawrhaq deuq ya urler ta laer aer nar, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awr kakhof-eu jeq yar-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq tsawrmyanr yawryaq-euq daef-eu saflar-euq sanqbof-anr bofanr taq-eu deuq taef-aer ya urler-eu mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr siqnya-eu deuq-or, tiqjeq-iq noeqtmq khar maqya-eu Miqyaer-anr maqghoe maqjan ni daef-eu deuq lof-aer taqpar daef. Noeqpov noeqpar-awr zifdan ni daef-awq. Jawrduq teu-aq, ngaq-euq jawrduq ma. Meuq teumeuq-aq, ngaq-euq meuq ma laer noeqtsov taq-awr, yirjir ngae keuvni zifdan ni daef ghae-awq. Teulof-aer daef-eu tsawrhaq aqdir Yeqsur naeq-aer yajawr mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq gar mr-eu tsawrhaq ngar jawrgar yajawr taef-a. Ngaq-euq gar mr mawf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan ya caw tae lar mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq zaqkhav-aq, ngar kharjawr gar yajawr taef-a. Ngaq-euq gar kharmr-eu tsawrhaq-anr ngaq Da taqhuiq taqmanr naeq taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar jawryar lavsav ler ghaq ngae, nawmaf-anr par sheuq khof lavle-awr, ngaq naeq-aer bijawr lar ma laer, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu dawq teudawq-aq, zaqlanr deuq-anr taef-aer aer-eu maqngeur-a. Aqdui-anr khawf aer-eu mae. Aqyawf maqyaf kale-euq khoerkeuvni janlar luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr khawf aer-eu mae. Teumirnae, Yeqsur nae lavsav taq-euq meuq, Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif-anr, nanrma navmaqtser byav-eu meuq-anr jawrler nyani, Yeqsur-anr ghoe-awr jan yawq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav jav-eu mirkhanq-anr aqdui Yeqsur naeq-aer ya uvlanr ni, Miqyaer nae aqdui-anr Kali naeq-aer bi ghofdaef lar-euq mae. Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-anr, aqdir aqmar aqyawf-euq zaq laer Miqyaer myanrnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu deuq-aq, marmarni Miqyaer-euq zaq mae. Miqyaer kharjawr gar yajawr mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 3, yawhuiq 21 yawnyir 3 lafkhoer hawsher, khavdui dui-eu tersar dzoeqdzaq nuirmanq-anr nae heulof-aer manrdov le gar ngar yagaq-eu ma laer Yorhaq aer-eu mae. Tersar khoer-aq, heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer-euq jawrduq tsawrhaq jawrgar javler-awr, Miqyaer aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer jawr taef-a. Aqyawfmaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yawryaq-euq saflar daef-eu sanqbof-anr tsawrmyanr anr-eu tsawrhaq deuq taef-aer, Miqyaer-euq jawrduq lafkhoer urler nya-eu mae. Miqyaer jawr-eu mq-anr nae yaf kale luf-eu yawmuiq yawshawr Yeqlursaqlaeq meuq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni anr-euq mae. Meuq teumeuq lafkhoer jawflaf ni ghae-eu aqgeu jeq maqkaq maqya urler-a. Jawflaf ni ghae-eu jeq mr-eu tsawrhaq hawr-eu jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, meuq teumeuq-anr maqya urler-a. Saflar daef-eu sanqbof lafkhoer yawryaq nae tsawrmyanr bofanr taq-euq tsawrhaq deuq taef-aer ya urler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, meuq teumeuq-aq, Yeqsur mq khoertav ghofdav le-awr lavsav ler-euq meuq mae. Lavsav ghaq nar, ngar oe-awr nawmaf-anr sheuqkhof laf le ma laer sarjax aertaq-euq mae. Teumirnae, aryamq keuvlar nar, aqyawf-anr jan-eu deuq-anr sheuqkhof le-awr teugar yajawr ler mae de. Guv-eu tsawrhaq zawr mya, tserdov tsawrhaq-euq tiqpaeq, beunyar geuf-eu zawr mya, Miqyaer mirkhanq maqya kaq. Aqcawq maeqhu le-awr nawq maeqnan gar nar, nawq ghaq tuq ngaq noeqshaq. Beunyar tsawrmyanr pir-awr, Miqyaer nuinoeq maqpov. Beunyar tsawrmyanr pir-awr, naef sanr baqzaq pyeuf jir, noeqtmq jeq-aq gar le, laqkhaq caev-aq gar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav byawr nga. Saqjax zif-eu tsawrhaq, maeqnan pawtaq ghof pyawq, laejae hawq maeqhu le-awr, jan-eu jeqzif dawqni taq-awr, Miqyaer mirkhanq-anr aqdui yadzaw nar, arnav laqkhaq za cae. Beunyar tsawrmyanr pir-awr, Miqyaer nuinoeq maqpov. Beunyar tsawrmyanr pir-awr, naef sanr baqzaq pyeuf jir, noeqtmq jeq-aq gar le, laqkhaq caev-aq gar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav tawq byaerdzae laf. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawq mr caw caw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawq-anr maqkeuv. Nuima sarni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar shar khawf naeqlaf. Nawmaf gar mawr-eu, nawmaf gar pov luf-eu-aq, nawmaf gar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taq byaerdzae laf. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawq-anr caw caw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawq-anr maqkeuv. Nuima sarni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar shar khawf nae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.